Chinram Au Aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. October ni 1, tlawngkai ni thum, zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu Chin ramkulh ah ralkap kawngsil kut tuarin kum 4 lenglo sungah tualsungmi 101 an thi. Ralhrang in Hakha le Tidim ah vote cazin hmin pawl an tar zo. ARSA pawl in mawngṭawmi paruk an that. Thailand ah Myanmar rammi 99 an kai. USA rampi cozah hnaṭuan pawl an cawl timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Chin ramkulh ah ralkap kawngsil kut tuarin kum 4 lenglo sungah tualsungmi 101 an thi. Ralthuam rinsan in rampi thuneihnak lawngtu ralkap kawngsil in thuneihnak an lon kum 2021 ihsin 2025 September ni 30 tiangah ralhrang le an kuthnuai pawl in tlunvan raldonak an tuahmi le ralthuampi an kahnak pawl ruangah Chin ramkulh sungah tualsungmi 101 an thi zo, tiah ramkhel thawngtla pawl bawmtu AAPP in thu an suah. Himi kum 4 lenglo sungah ralhrang le an kuthnuai pawl in tlunvan le hriamhreipi an kahnak pawl ruangah Chinmi telin Myanmar ram sung hmun tinkim ihsin nunau 1370 le mipa 1653 tiin mipi menmen 3023 an thi ih cumi sungah kum 18 hnuai lam nauhak 647 khal an tel. Tui tarlangmi pawl cu an hmin cazin pawl thawn nemhnget theimi pawl an si ih, nemhnget ṭul laimi mithi 2690 hrawng khal an hmin cazin pawl zinzoi rero lai a si, tiah AAPP cun an sim. September ni 29 sun khalah Chin ramkulh Paletwa khuapi ah ralkap kawngsil in pawng 500 ih rit bompi cang an thlak ruangah minung pahnih an thi ih mi 10 lenglo hliam an tuar, tiah theih a si. Ralhrang le an kuthnuai pawl in mipi pawl parah ralhrang bangtuk in an cangvaihmi hi cemter dingin le leitlun dan an buarmi pawl ruangah pawlkom tinkim le ram tinkim in hremnak an pek theinak ding hrang a rang thei bik in kan zuam a ṭul, tiah AAPP cun an thusuahmi sungah an tarlang. Ralhrang in Hakha le Tidim ah vote cazin hmin pawl an tar zo. Chin ramkulh saklam ih Hakha le Tidim pawl ah ralhrang commission in a ṭumkhatnak an hrilawknak ding hrangah vote cazin hmin pawl an tar zo, tiah a hmun ih um pawl in an sim. Vote cazin hmin pawl cu Hakha le Tidim ih hmun langsar pawl ah September ni 30 in an tar thawk. Hakha mi pacang pakhat cun vote cazin pawl cu khuapi sung hmun tampi ah an tar zo. Minung paziat an si ti cu kei khal ka thei lo. Hakha Thar Chauhlan sungah vote thlaknak hmun pakhat pahnih an ti ih cazin pawl an rak tar. Cun ka theih dan ah GTI, Athaka Hnit, cozah zung hmai pawl, komkhawm zung, forest zung, zung motor retnak hmun le ralkap camp pawl ah an tar, tiah media sim thei. Cuvek thotho in Tidim khuapi khalah ralhrang commission in Sakollam veng bazar le veng tinkim ah vote cazin pawl an tar zo, tiah Tidim ih um pawl in an sim. Ralhrang commission cun an hrilawknak ding hrang timtuahnak an nei rero ih kan dung August thla khalah Hakha ah nikhat ah helicopter veili a ṭum ih vote kuang ding pawl an hun ret. Asinain Hakha le Tidim ahcun vote thlak dan ding thawn pehpar in training peknak le theihternak zianghman an nei hrih lo, tiin khuami pawl cun an sim. Ralhrang commission cun December ni 28 ihsin hrilawknak tuah thawk an tum ih Pyithu Hluttaw hrangah vote thlaknak hmun 56, Amyotha Hluttaw hrangah vote thlaknak hmun pakua le ramkulh asilole ramṭhen Hluttaw hrangah vote thlaknak hmun 56 pawl ah hrilawknak kan tuah ding tiin thu an suah zo. Cuih an thusuahmi ahcun Chin ramkulh sung pengpi pakua lak ihsin Matupi, Mindat, Kanpalet le Paletwa peng pawl ahcun hrilawknak kan tuah thei lo ding tiin ralhrang hnuai ih UEC cun an sim. Tui dinhmun ralhrang commission ih an control thei laimi Hakha le Tidim pawl lawngah a ṭumkhatnak hrilawknak an tuah ding a si. Atu vekin ralhrang commission in an hrilawknak ding hrang vote cazin pawl an tar ruangah tualsung hriamkai pawl le ralhrang pawl karlak boruak sosang sinsin thei ih mipi pawl khal kan ralrin cia ṭul, tiah Hakha ih ummi pakhat cun a sim. ARSA pawl in mawngṭawmi paruk an that. Rakhai ralkap AA cun ARSA misual ral pawl in an kai ih an hremthatmi ruang paruk an sar thu an phuang. ARSA misual ral pawl in Mawngṭaw peng saklam ih ramri kilhimnak AA ralkap camp le Dungngiu khua kiang ih Dungngiu camp pawl rak kah an tum. ARSA misual ral pawl hin an ratnak lamzin tluan ah Muslim a si lomi pawl cu an kai ih an that rero. An ruak pawl khal hramlak ah an rak hlon. AA ralkap pawl hnenah minung 10 an hlo thu an sim ih September ni 29 zanlam nazi 3 hrawngah Mawngtaw peng a ṭhet inn chawng khua nitlak sak lam meter 770 peng hrek hrawng ih um banhla burpi sungah mithi ruak paruk an hmu. Mihlo minung 10 lakih mi paruk cu Mawngtaw ramri par ih um Tamanta khua le Dungngiu khuami pawl an si ih ARSA misual ral pawl in an kai ih an hremthatmi pawl an si. An ruak pawl cu a ciah tuknak hmun ah hmu an si ih ṭhatein an phum lo ruangah an ruh lawng an tang thlang, tiah AA cun an sim. AA cun mithi ruang pawl cu zo an si ti thei dingin sibawi pawl le mihlo sungkua pawl thawn kan ṭuan tlang ding an ti. AA cun Bangladesh ram ah umhmun khuar in ramri ihsin ra lut rerotu ARSA misual ral pawl cu thianfai ṭheh an har ding nain kan kiangkap kilhimnak dingah hna an ṭuan rero a si. Ramri kimvel ih a ummi ARSA le RSO pawl ih sualralnak kham theinak dingah kilhimnak an ṭhan bet ding thu an rel ih September ni 19 zan ah AA cun Rakhine, Bangladesh ramri kiangkap ih um mipi pawl cu tel ve dingin a sawm. AA cun mipi pawl cu anmah ten a si lo le miburte pawl thawn hramlak hmun hlapi feh lo dingin le lo theih lo dinhmun harhdamnak a si lo le poihruak thuhla ziangvek khal anmah sim thei dingin a forhfial hai. Thailand ah Myanmar rammi 99 an kai. Thailand ram Kanchanaburi pengkulh sungah dan lo ih lut Myanmar rammi 99 an kai, tiah Thailand media pawl in an tarlang. Kanchanaburi pengkulh sungah dan lo ih lut Myanmar rammi 90 pawl siseh, cumi hnuah minung pakua siseh, ṭum hnih kaih in an kai ih an zaten 99 an kai. September ni 30 zinglam nazi 1 hrawngah Kanchanaburi pengkulh sungah Myanmar rammi pawl mawtaw pali in an rak phurh lut tiin thu an theih ruangah lamzin ah an rak bawh. Asinain mawtaw pali cu an ding duh lo ih an tlan tlang. Palik pawl in an dawi cih hngal ih a pali in an kai ngah thei. Mawtaw sungah dan lo ih lut Myanmar rammi 90 khal an kai cih. Kaitawngtu Myanmar rammi 90 pawl cu Thailand ram ihsin Malaysia feh tum an si ih Phaya Tungsu ihsin Thailand ram Kanchanaburi pengkulh sungah dan lo ih lut pawl an si. Lawng le mawtaw in an ra ih Malaysia tiang an fehnak ding hrangah puaisa hnenah minung pakhat in Thailand tangka 30,000 ihsin 60,000 tiang an pe, tiah theih si. Cuvek thotho in tuizing October ni 1 zinglam khalah Thailand ram Kanchanaburi pengkulh Sangkharaburi peng sungah Myanmar nunau pakhat ih rak mawnmi mawtaw pakhat cu cek dingin an rak kham nain ding duh lo in a tlan tlang. Curuangah palik pawl in an dawi ih lamzin ah a cang sual. Mawtaw sungah dan lo ih lut Myanmar rammi mipa panga le nunau pali an kai bet. Mawtaw mawngtu cu Ma Mun a si ih hramlak ih hrantang Myanmar mi pawl a va hruai lai ah an kai ngahmi a si, tiah Thailand media cun a tarlang. USA rampi cozah hnaṭuan pawl an cawl. US rampi hluttaw ah a netabik caan tiang an buainak thuhla an relfel thei lo ruangah October ni 1 ah cozah hnaṭuan pawl an cawl ih sutdawng ṭheh a si. Democrat pawl le Republican pawl in cozah budget thar an tuahsuak thei lo hnuah a netabik caan ih buainak thuhla relkhawmnak cu an pehzom rero nain lungkim tlangnak an tuah thei cuang lo. Curuangah cozah hnaṭuannak hmun tampi cu October ni 1 in khar an si ding ih hnaṭuantu pawl khal colhter an si ding. Dokaltu Democrat pawl cun American mipi million tampi hrang harhdamnak lam tuamhlawmnak program cu ṭhansoter an duh. Asinain rampi uktu Republican pawl cun rampi budget ihsin harhdamnak lam tuamhlawmnak cu cemter an duh. Himi buainak ihsin an rem aw thei nawn lo ih cozah hnaṭuan cawl ding dinhmun tiang an rung thlen phahnak a si. US President Donald Trump cun rampi cozah in a hnaṭuan a colhsan a si le rampi hnaṭuantu million tampi hnaṭuan ban dingin a hro. Democrat pawl cun hi buainak cu remṭhat thei lo dingin an tuah lo ding, tiah a ti. Asinain rampi cozah sumpai ṭhumnak ruangih hnaṭuan ban tam zet cu Trump administration ih tumtahmi a si. Netabik thurelkhawmnak cu an hlawhsam ih rampi cozahpi cu a cawl ding ti a fiang. US Department of Housing and Urban Development ih website ahcun kehlam kau zet ramkheltu pawl ruangah cozah sutdawknak a si, tiah a puh. Kehlam kau zet timi cu Trump a bawmtu pawl in Democrat pawl an hmuhsuam reronak ṭongkam a si. Kehlam kau zet pawl in America mipi pawl hrang sunralnak thlen theitu ding dollar 1.5 trillion hrawng cu an duhdan vekin budget an tuahsak lo ruangah cozah sutdawk ding ih an tawlrelmi a si, tiah website pawl cun an ngan. Hi kharnak cun rampi cozah hnuai ih rampi thuneihnak lam pawlkom pawl, National Space Agency, NASA telin hmalaknak le hnaṭuan colhternak pawl an tong ding. Ram pumpi ih rampi thuṭhennak hmun pawl le museum pawl khal an khar ṭheh ding. A liamcia kum 15 lam kan zoh sal asile Washington DC ih ramkhel pawl karlak ah cozah budget buainak nasa tein a rak suak dah zo. A tlangpi thu in cuvek buainak cu cozah sutdawng hlan rei lo te sungah cinfel a si. Asinain tu ahcun cuvek cu a cang hrih lo. Trump in a hmaisa bik a uk lai 2018 kum thawk ah khan ni thum sung an khar dah zo. 2018 kum cem hnu ihsin 2019 kum thawk tiang khalah ni 35 sung cozah sutdawng an tong zo. Curuangah tuiṭum thawn cun Trump ih lal lai ah a vei thumnak cozah sutdawngnak a si. President Ronald Reagan a lal lai khalah cozah sutdawng ṭum thum an rak tong dah. Asinain ṭum khat cu ni khat lawng a rei ih a dang ṭum hnih cu nazi kar sungah cinfel a si. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.